valmis, jah? Olen valmis, jah. Oli üks minuti aega. Tere päevast! Rõõm näha siin siis palju rannikuuuringute huvilisi, et täna meil on tõesti selline pidulikum seminar, mis meil traditsiooniliselt on igal reedel, sel korral siis natukene suuremas ja pidulikumas vormis, et tähistada siis Eesti rannikuuuringuid Eestis, sest auväärsesse ikka on jõudnud 2 Eesti suurt rannikuuurijat, Kaarel Orviku ja Urve Ratas. Nad mõlemad olid lahkisti nõus tegema siin ka ettekanded, et kahjuks jah, see pandeemia suuremad plaanid rikkus kevadel ja suvel siin ära, aga eks siis teeme seda sellisel teaduslikumal kujul isegi. Nii et palun, Kaarel. Tere hommikust kõigile. Ma pean vabandama, et ma olen liiga pika ettekande teinud, sest algul oli mul mõte selles, et ma räägin siis randade uuringust ja pärast läks selle peale välja, et tuleb rääkida ka oma eluteest natuke, siis ta kaks slaidi kokku panna, nüüd on liiga pikk, aga lähme suhteliselt kiiresti sinna edasi, siis on niimoodi, et mis nüüd randadel ja kooskõlas elamisega ongi, et mis meil probleem on see, et viimastel aastatel on rannaprotsessid intensiivsus jälle mitmekordistunud ja inimese tegevus aktiviseerunud aga peaksid nagu siis olema inimesed ja arendajad ja elanikud huvitatud sellest olukorrast, kuid tegelikult on looduses palju teistmoodi. Kõigepealt võib-olla niimoodi, et mõned pildid nii minevikust, kus on mul alates juba ülikooli, keskkooliajast ja ülikooliajast on sõbrad Toomas Karu ja me suusatasime koos, nüüd me saame ikka tihti kokku, harjutasime Toomemäel slaalomit ja siis käisime üleliidulistel võistlustel, seal ma sain sõpradeks grusiinidega, kellega me oleme seal pärast alpinismi laagris olnud. Kuna ma sain üks alpinismi ettevalmistuse, siis mul oli ka diplomipraktika või mitte diplomipraktika, vaid kursepraktika Pamiri mägedes. See oli omaette elamus ja kuna mul olid kogemused mägedes ronimiseks, siis oli see väga hea. Aga diplomipraktika oli mul Muhu saares, ma käisin 2 tiiru ümber Muhu. Nii et see mõned pildid siin on ja ka siis on mõned pildid veel niimoodi praktika ajast. Üks elamuslikumaid üritusi oli, kui Lennart Meriga sai Kamtšatkal käidud ja tänu sellele, et mul oli siis nüüd alpinisti ettevalmistus, siis ma elasin selle mäkketõusu üpris hästi üle. Siin on graatis eraval pildid. Ja siin on siis samal ajal, kui käisime üles, sai ka alla mindud, see Allikugi koobastes käidud ja neid uuritud. Ja siin on pildid, siis 2 pilti 1960 ja 2013, nüüd on ta tipp-topp korras. Ja siis oli niimoodi, et Nemo turniiril oli küsimus, et kes on see teadlane, kes on lõpetanud 3 kutsekooli, siis siin on need pildid, on Järva-Jaani maakutsekool, siis on Nõudeliidu Keskmereklubi tuukrikool, kus ma sain elukutsese tuukripaberid ja 3. oli siis enne olümpiamänge sai käidud Karu Akadeemias, nõndanimetatud Karu Akadeemias, kus ma sain laevajuht mehaaniku paberid. Üks koht, kus sai alustatud oma töid, oli Klooga rannas, Lahepere lahes, sellepärast, et tollal Vene ajal, sügaval Vene ajal oli see ainuke vaba rannalõik, kus sai tööd teha, liivane superrand ja seal on siis meil see autopärakäruga, siin on siis näha ka need oleks see pilt, see näitab siit. Ei, mul on siin üks teine listavu. Ühesõnaga, ma nüüd üles leian, kus ta on. Ühesõnaga, olid siis need langevarjuga kivid, mis siis liival rinna nüüd paiskunud ja siis olid ka ilusad liiva virgmärgid. Siin on siis esimeste aastate seltskond, siin oleme Järve rannas Saaremaal, kus on siis Robert Kurik, kes mäletab teda ja meie Jaku Raiu poiss seal autojuht. Nii et need olid niisugused algusaastad ja elamine oli meil tavaliselt siis kuskil
kui ei tööta, siis ei tööta midagi. Elamine oli tavaliselt liiga külje pealt, sellepärast oli siis taludes, see on kuskil laudakatus või laudalakas elasime, emad äratasid hommikul varakult üles kukkedest rääkimata. No siis noored daamid siin all kahekesi, Ena ja Karin teevad siis uurimistööd mensulaga. Üks huvitav riistapuu, mida vist keegi näinud ei ole, aga millega sai päris palju tööd tehtud, on nõndanäitud autograaf. See on siuke riistapuu, millel on siis siin on vahatatud roll, siin on reduktor, mis mereveega ühendatud, ja siin on siis ringi liigutamismehhanism vedruga üles keeratav, ja mida sügavamal sai mindud, seda joonistas ja ilusad profiilid tulid sellega välja, nii et, aga kuna koha määramine oli keeruline, siis see sukelduja läks, ujus vee peal oli ja paadi järel ja lohistas järel ja lõpp-punkt määrati siis ära teodoliidi kalda pealt ja algpunkt oli rannajoon ja pärast jagati see muidugi meetritesse, nii et, aga sellised sai tehtud ja päris palju huvitavaid töid tuli välja sellega. Isegi kuni pank Mustjala pangani, kus sai ikka veealune pank ära kaardistatud. No siin on siis Urve ja Robi, nii see käis, see ranna asukoha määramine ja siis Läti poiss on siin, on väga tore poiss, oli Arvo. 2007. juba, siis oli instituudil nii palju võimalusi, et rajati Keibusse baas. See baas, kui instituut lõpetas oma tegevuse, siis müüdi maha. Aga seal me käime iga aasta külas ja siin on siis on baasi hing ja perenaine Ülle Männik ja see vunts on siin. Siin on ka vaid pildi peal Jaan, keda enam ei ole. Nii et selles mõttes on need Keibus mälestusväärsed pildid. Keibus oli üldse selles mõttes, et kuna ka seal oli piiritsoonis, sinna ei lastud, aga siis olid meil külas Poola seltskond siin, Simon Nušinovits on siin all, praegu on ta instituudi direktor ja siis on Eero Mess siin ja mina. Ja see oli veel niimoodi, et me piiritsooni ei saanud, kuna piirivalve oli ees, aga siis Eero ja Punts tulid autoga sinna piirivalve torni juurde ja jälgisid, kuna nad lõunale läksid ja siis tulid ruttu. Me ootasime autoga 1 kilomeeter maad eemal, siis sõitsime piiritsooni sisse ja oligi kogu lugu. Nii see sai figureid tehtud. No see on 2019 geoloogia, nii palju kui mereuurijaid järgi oli jäänud, saime Keibus jällegi kokku. Siin on siis päris suur seltskond, on Ülle Aaps, Krista Palk, Eero ja Marju ja Vunts on siin taga. Ja see on päris samas, mitte samas majas, aga Ülle ostis omale ühe vana talu ja tegi selle korda ja me käime seal üsna meie baasi lähedal, nii et käisime seal mere ääres vaatamas. Siin on siis see nende esimeste uurimiste tulemusena ja peale kandidaadi väitekirja kaitsmist sain niisuguse raamatu ilmutada, kus me oli siis Klooga lahes on need pildid siin, mis siin on tehtud. On küllaltki põhjalikult sai uuritud ja sellega küll sukeldutud, kui ma näitasin ristiprofiili on siin mitu tükki tehtud. No ja see on selleks näidatud, et ametlikult kõik on olemas. Seda Lohepeale lahti uuritud ja siin on veel 2007. aastal ingliskeelses artiklis sama lugu. Ja siin ehitati siia, rajati siia, see sinine on muul, mis siin on. Ja siin on üks tornmaja. Ja targad mehed jällegi ütlesid, et see muul põhjustas seda, et hakkas seal maja juures purused tekkima, aga juba alguspäeval on selge, et liiv liigub Laulasmaa puhkepudu poolt siia lahepärasse ja mitte muul ei tekita purussi, vaid hoiab liiva kinni. No ja tulemus on see, et kuna õiget arusaamist ei ole, siis siia üks mees ostis omal selle vana piirivalve torni ära ja rajas siia Rahnu hunniku ja nüüd on tal viimaseks tehtud
plastikust punnsein siin ees, nii et, aga noh, purustused jätkuvad, kuna see ei vasta loodustingimustele ega ka tehnilistele tingimustele. No vahepeal siuke tore auto oli, sellega sai iga päev sõidetud, aga siin me jäime Kunda lahes hoia kinni, kuna see oli kevadine aeg ja oja põhi oli pehme, aga noh, tõmmati meid välja. Oli ka võimalus käia helikopteriga lendamas, see oli Eesti ENSV valitsus, kui oli suur tankeri avarii, siis lendasime ümber Saaremaa ja Hiiumaa, et kuhu see naftalaik läheb. Aga siin sõidame Ruhnut avastama. Ruhnu saarel taheti sadamat teha ja siis siin ongi veel mõned põhiteed, mille te mitte arvestate, probleemi tekitabki. No üldiselt ongi see, et arvatakse, et on, et kõhu paljaks saad päikse poole ja kogu lugu, et mingit probleemi ei teki, aga tegelikult probleeme pidevalt. No mis asi on need rannaprotsessid, millest nagu ignoreeritakse. Üks asi on see, et põhijõud on lainetus ja siis settevool ei ole setete voolamine, nagu ekslikult tõgitakse, vaid see settevool on paljuaastane keskmine settete liikumise suund. Ja võt see ongi see, mida ignoreeritakse, ei taheta saada ja siis sellega ongi sette liikumisega ja kulutus rände ja kuhja tulemusena tekivad litomorfodünaamilised geoloogilised süsteemid. No üks klassikaline koht, kus me käisime, on Ruhnu. Siin on Aave ja Aivo Lepland teinud toreda rannatüüpide kaardi siia siis omal ajal, kui ma eksin, ma ei oskanud öelda, kes see tellija oli, kui palju oli maavalitsus, kui palju oli piirivalveamet, tahtsid siia sadamat ja siin oli 3 kohta siis välja valitud, siis me istusime siin rohkem kui nädala, oli ka siin igasugu eriala inimesed, eeskätt ka linnuteadlane Ebe Mägi oli meil pundis ja me siin käisime ringi, vaadake, missugune setete liikumise klassikaline pilt on 90, käisime sama koht täpselt, oli lai ilus liivarand ja Limo ümbruses ja 4-5 aastat hiljem pole terakaski liiva, ainult kivirand ja kui nüüd sadamarajajad otsustavad, teeme sinna, siis ajavad liiva sisse, aga tegelikult on siin kivihunnikud. No ja oligi nii, et see vana sadam oli valesti projekteeritud selles mõttes, et see sadama suve on nagu supikulp lahti hoiab, kõik liiv, mis põhja poolt tuleb, läheb sadamasse sisse ja süvendaja oli siin sees, see on uppi läinud. Noh, siia siis sai kavandatud, siin on niimoodi, tehnilised joonised natuke, see on see vana muulid on need rohelised, meie poolt pakutud on siis see must suurjoon. Ja siis aga raha enam ei olnud ja siis ei saanud muud teha, kui tehti siia see väike pontoon siia andis ette ja see, kuna sellega oli jälle õiendamist, sellepärast, et seda nimetas siis keegi kohalik mees, et see on sadamasild ja pannid oma paadi sinna, tormiga kõigutas selle pange ümber, muide, samas kohas, kui nüüd võtta seda, siit natuke põhja poole, 100 meetrit omal ajal, juba enne sõda Eesti aegu, nagu ütleme, oli samasse kohta ja samamoodi Eesti insenerid projekteerinud sadama, kuigi ma pole päris kindel, kas need olid eestlased või olid mingi sakslased või keegi, aga täpselt samamoodi, et põhjapoolne muul on pikem ja see suunab nagu liivad ära kaugele, aga see mees, kes siin tegi, seda ütles, et te olete valesse kohta selle sadama pikenduse pannud, et te oleks pidanud selle muuli otsa siia panema, pikendama, et siis hoovusega liiv voolab siia ja põrkab avamerre. Aga liiv ei liigu mitte hoovusega, vaid tormilainetega piki randa. Ja see ongi see põhiline viga, mida paljud uurijad on või insenerid on teinud. No ja praegu on see sadam üsna korralik, kahjuks on siingi seesama, nagu ma ütlesin, see väike muulijupp, see tegelikult on siin, see professor, kes tehti sinna panna, õnneks õnnestus seda 2 korral tema teooria mättasse lüüa ja 1 korral isegi, kui me
Tallinnas seda arutasime, siis tema sõna võttis ja siis ma ütlesin, et kui teie teooria paika peab, siis on kogu maailma sadamad päästetud ummistumises. Siis tal vist läks paha ja läks saalist välja. No mis sa teed? Kui me olime Muhu või seal Ruunus seda asja arutasime, siis oli ta vait, kui sukk ei rääkinud ühtegi sõna. Lihtsalt sai aru, et tema vooluteooria liivade liikumise ei pea paika. No nüüd on siis, mis me oleme teinud, sai omal ajal tehtud palju katseid kivikest, kuidas tormilainid need välja paiskavad. Siin on see värvimine üleval, all on siis koha määramine, kus on arvo on sattunud veel siia. No ja siis oli meie laevaga tõime nad sinna rannale vette ja lutijaam paiskab nad sinna tavalise merepõhja, siin on nad ilusti kihjaastangu alla pandud, et näistus tormilainides. Ja aasta hiljem, kuna too oli veel oli kõik piiritsoonis, me saime loa ainult korra aastas käia, nii et suvel panime paika ja järgmine kevad läksime siis vaatama, kontrollima. No sama töö on nüüd jätkunud ja küllaltki edukas, nii et siin on näha töötegijad nüüd juba siit instituudi aegst ja kõik lapib hästi. Seesama meetod on leidnud tunnustust. No siis mis muidugi merel vaja on lujuvvahendeid. Ja siis siin on, meie esimesed olid ikka päramootoriga paadid, siis oli meil söödepaad plastmassist ja kõik, et parem oli see 3-kaarline kummikus, kui te võite lugeda, seal on 6 inimest peal. Aga no midagi polnud teha, sellega me läksime siis randa. Ja ma mäletan, et siin oli 6 tükki paadis ja 2 tükki ujusid veel kõrval, need pole pildi peale jäänud, et me ei mahtunud enam peale füüsiliselt. No siis hakkasid tulema, meil laevastik arenema, esimene oli kakuaam, teine oli siis kaatraalist ümber ehitatud joll ja üks ja üleval on metallkaater bench. See oli admirali kaater, mis sai suure vajaga välja pressitud Liidu merelaevanduse ministeeriumist. Ja seal on selles mõttes tore, et temaga me töötasime olümpiamängudel, vedasime külalisi ringi. No siin on siis niisuguse igapäevaseid pilte, Kullionu seal kõrval kaabuga ja siis püüdsime lõunasöögiks ikka paadist kala ja all on siis kalameestega juttu ajamine. Nendega oli pidevalt meil väga hea läbisaamine, kuna me tavaliselt peatusikuts kala sadamates, sellepärast, et mujal ei tohtinud paati panna, kui ainult valve alla, piirivalve alla. Aga no piirivalvega oli selles mõttes oli probleeme palju, ma ei hakka nendest naljanumbrist rääkima, sellest on Geoloogia Instituudi aastaraamatus terve peatükk mul kirjutatud. Aga üks koht, mis on huvitav, see on koht, kus praegu on see Saaremaa süvasadam, seal oli omal ajal väike puitsild. Ja siis sealt oli vaja merele minna, siis leppisin kokku, üks noor poiss oli piirivalve, kas ta oli leitnant ainult või kord on üle, me leppisin kokku, et kutsu oma poisid vaatama, et me näitame, mismoodi diversandid randa tulevad. No siis siin ongi riietume ja läheme oma plehkpaadiga merele ja üks mees, kes siin koomitseb, on igatahes Ants Roosipuu, paar aastat tagasi lahkus, esimest Tallinna filmi esimest veeruskaamerat siin katsetamas. Nii et pärast oli meil rahumajas, kui näpuga näitsime, nii läksime, nii et selles mõttes olime tehtud poisid seal. No olen ka niisuguseid sõbralikke kohtumisi olnud, nagu siin on koos Arno Trüütli, Eiseni, Krafti ja Deborah Vaarandiga oleme meie 2 laevaga koos, kus on taga on siis Veissud ja Anto Raukas ja siis olime Väinameres paaripäevane ringisõit meie laevade peal. No ja siis tuli teine, kui see üks laev lakunes alt ära juba aastad said läbi, siis sai Tallinnast lastud teha uus meie täiendatud jooniste põhjal uus laev, kus oli võimas kraanatõsteseaded ahtris, millega sai puuragregaati merre lasta ja siin oli 2 kajutit juba sees ja mis siin huvitav on see muidugi võrreldes tali traallaeva baas, aga tavaliselt on niimoodi, et neil on see rupka ja rupka ees on mootor, aga siis sai niimoodi, et rupka liigutatud mootor ruumi peale, siis taha sai kaljun tehtud ehk PCV-ga. Et selles mõttes oli korralik uurimislaev.
No siin on üks moment, kui piirivalve ahistab meid, mina olin juba väikse paadiga rannas ja piirivalve tuli meid ära ajama, aga Jaan ütles, et ei saa, et mehed on rannas, siis ütles niimoodi, et Jaan ütles sellele mehele, kaatrikomandörile, et helistage oma kordoni ülemale, et meil on luba olemas siia tulla. Ja siis siin natukese häbest tuli meest tagasi, aga ma ei saa ühendust. Selle peale Jaan ütles, et tule minu paati, et mina saan kohe ühenduse. Meil oli omadel raadiojaamad olemas koloosi dispetseriga. Ja siis selle peale mees mõtles natuke, et ma ei saa tulla, aga viskab otsad, ma pean teid minema. Jaan ütles selle peale, aga ma lasen otsa lahti ja sinna see asi jäigi. Nii me seal jällegi ära pääsesime. No siin on siis, mismoodi need tööd on toimunud selle puuragregaadiga ja see on meil üks vägev värk oli see, mis siin on üleval paremal on, see on kandiline settetoru, kus on näha kogu Läänemere ajalugu, siin mõtad need jõudjaamad, siin on litoriina rohelised ja see on, otsisime välja laevaga sõites ajaloovedega ja sonaritega koha, kus on hästi tulevad kõik need eri vanused kihid välja. Need on tehtud selle Veimeri varda pealt. No siin on üks muidugi tavaline asi, on ravimuda uurimine külmutusega, mis tuli panna külmutusvedelik sisse torusse, mis oli põhiliselt piiritus me kasutasime muuks otstarbeks ja siia kasutame vedelat lämmastikku, mis läheb Jaan valab torus sisse. No ja siin on siis töö käib. No kui oli tööpäev läbi, siis oli auto või laeva mootor käis ja jahutusvesi tuli soojana nagu tuumtuss, nii et siin on parasjagu kõik pesevad ennast. Ja viimane pilt, mis siin all on, näete, on suur puhastus. Laev pandi lukku ja meil oli õlleankur peale, siis see ei ole mitte vaht kustuti, vaid õlleankru tühjendamine. Nii et see näeb välja nagu, no siin on siis muide, see peaks olema Madis Ruubel, mis meiega koos käisid, meil oli küllalt palju poissinaga Anne siin istub praegu, kes ühisime koos käis. See on kuskil, kui ma ei eksi, vist Kalanast tehtud pilt rahnude peale. No ja siis on niimoodi, et on Aarne Vaik siin vasakul, Käsmu meremuuseumi direktor, Tõnu Vunn oli suur Osmussaare, käis lesta püüdmas ja Rovi oli paadis ja ütles, kui sa veel ühe kala välja paati vihkad, siis panen sulle aeruga. Aga neid oli nii palju, et nendega ei olnud midagi peale hakata. See on siis harpuuniga käis ja lasi neid. No ja siis on minu üks esimesi, kus ma sain kogemused, kui mul need paberid olid olemas, aga siis sai käidud sukeldumas, oli Moskva Geoloogia Instituudi ja Moskva ülikooli ühine ekspeditsioon Pitsundaneemel. Ja siis oli, siin oli nii, et oli Pitsundaneem oli 69 ja siis oli tugev, siin oli niisugune, kui siin näete, on betoonserv, jällegi asi, mida ei tohiks teha, liikuvate setete juures, lained põrkus sinna vastu, sein kukkus ümber, kivid lendasid esimese korruse akendesse, seal on hästi näha, puitkilpidega kaeti see. Ja kuigi me olime seal töötanud juba pikka aega, kuu aega umbes, ja kõik suured professorid, kes olid nii Moskva ülikoolis sealt ja tegid ettekirjutused, et ei tohi sinna kaitseseina teha. Seda vaatamata sellele tehti. Tulemus on siin näha 69, mismoodi nägi see kuulust välja pärast tormi. Nii üks mul elamusi, kus mul oli, võtsin osa Veeruse laboratooriumi katsetustest 68. aastal, see oli nõnda Tšernomor. No enne seda oli veel siis, nagu need elukutseliste tuhkritel oli selline ja akvalanki või nendele akvanautidele, nagu nimetati, või okeanautidele tehti igasugused katsid gaaside vahetuse kohta ja siis siin on, kui see maja oli juba veel niimoodi, siin ma istun ja ootan. Koos abikaasaga teda lubati ka sinna kaasa. Nii et seal ma olin. No siin on meil üks poiss, kes rühmas oli, ta oli kõva joonistaja, nii et siin ta näitab, mismoodi mina tegutsesin seal vee all. Tegime rannauuringute polügooni, rajasime.
no üldse see ruum oli üsna kitsas ja siin on tema pilt ka mismoodi see kitsas magamisruumis, et üks püüab siin all läbi selle luugi kala ja siis üks loeb raamatut ja keegi üritab ka magada, nii et no nii ta oli. Siis on niimoodi, et enne akvanautide väljumist tuleb teada kompressioon ja siis lasti õhurõhku hakati pidevalt alandama, kuna niiskus oli sees, siis tekkis sisse udu. No ja siis mind toodi välja seal kuskil terve praktiliselt tööpäev ja minust on nii palju selles juttu, et siin on nii palju, et seoses haigestumisega, see on omaette hoopis, ta ei taha ma ka rääkida, toodi varem välja. No aga see ongi siis, see on ainuke ametlik teade, kus on fikseeritud, et kus ma seal vee all käisin. No ja maa peal ootas siis parokamber. Parokambrid olid nii pisikesed, et kui sinna mitu meest evakueeriti välja, et saaks dekompressiooni režiimi läbi viia, siis tuli toppida ennast sinna parokambrisse, aga ühe kaupa oleks saanud, aga tema joonistas siia 3 tükki, nii et niisugune naljanumber. No see on siis, kus sai sügaval nõukogude ajal, kui oli vastastikku majandusliku abi programmid olid ja siis oli võimalus käia Poolas polügooni juures tööl. Siin on näha need sambad, me käisime selle korra vaatamas ka. Siin on siis tuntud tegelased, ees istub Stanislav Musseljak, kes on vist Ščetšini ülikooli see professor. No ja siis siin see neiu, kes istub, see oli minu tööpartner, siin ta korjab, tegime liivaproove ja mina võtsin praegu seal vee all, tema võttis oma seadmega siit kuivalt maas ja pärast on meil koos kirjutatud ka artiklid. No ja see on siis Stanislav Musseljak, temal uuris üldse lainetusi, iseärasus ja õigemini ütleme selle murdlusvoolu liikumist, kui kaugele see tuleb ja nii et ta on siin pildi peal. Ja pärast oli järgmine aasta, 2 aastat hiljem olime Bulgaarias, Kamtšas, siin olime Vuntsiga või Meemeveissoniga kahekesi, siin on siis mõned pildid sellest, siin paremal all nurgas on siis, kui ta kärraka võtmise järel võtab seda sakuskat peale ja siis läheb eestiga sõitma. Aga see on üks, siin käis küllasti palju rahvast, siin oli ka rahvusvääril, siin olid ka sahtlased, taanlased, jaapanlased, kõik käisid seda katset vaatamas. No ja siin on siis Baltikum, Vunts, mina ja Vaiskis Kirlis, nii et pärast katse lõppu olen siin piltel. No siin on veel sama asi. Siin on, siin on see olümpiamängud. Siin on siis see, kus ma olin siis kaatrikapteni sildi ja mul oli see kaart ka, millega ma sisse pääsesin, kuigi iga hommiku muidugi värava peal kontrolliti. Aga see on siis meie kaater, see on küll nende vahel. No ja siis oli, kui oli aeg käes, siis vaatamata mõnede professorite vastuseisule ei tahetud geoloogia sinna akadeemika laeva võtta, aga lõpuks me ikkagi saime ja siin on mõned pildid, kus on meie torude värk ja siis on siin see süsteem siin peal. No, siis on see sama torupilt, mis on ilusti tehtud, aga see kõrvalpilt on Poolas. Viisime vee alla sellised püramidid, kus on eri kõrgusel topsikud setepüüdjad ja sellega vaadati, kui kõrgele liivakeha tormises meres läheb. No siin on siis terve hulk rahvast, kui me olime Turu ülikoolis, kuna me olid soomlased paar korda laeva peal ja Turu ülikooli siis vastuvõtul olime siin Turu õhtul ja siis siin on laeva kai peal, ma ei hakka siin nimesid nimetada, kes tunneb näovärgi, need tunnevad. Aga siin on siis huvitav pilt, see on siis pärast seda reisi Reimeri peal ja üleval vasakul on lõpp-protokolli allakirjutamine, on keskel on Boris Winterhalter, Soome poolne koordinaator ja Mati Puningut tunnevad kõik. Mati oli siis ainukene professor meie kandis, kes laeva peal käis, kuigi ta tööd ei teinud, aga ta oli esindusisik seal, nii et siin ta istub ka, nema pidi alla kirjutama. Aga all on siis niimoodi, siin vasakul all on Soome tutkimuskeskuse või see uurimiskeskuse direktor Kalevi Kauranne, sadama kapten Jaan Lutt ja mina, me olime siis nagu need tegijad siin ja siis.
no on mõned pildid, lihtsalt niimoodi ma ei hakka siin nimetama, aga see on siis, ma olin 2 aastat olin Soomes stažeerimas, see on siis Soome uurimislaeva peal Geolal, see on Heikki Ignatius, üks kuulsamaid Läänemere uurijaid on siin jälgib, siis me teeme, üleval on laeva kapten ja all on minu töökoht siin, on merepõhja profiilid on siin. 1987. aastal oli esimene Läänemere geoloogide konverents Paraiselt Soomes. Minul õnnestus sinna ka õigel ajal viisa saada, nii et oleme siin direktor Kaljuga koos ka Randi vastuvõttu tema suvekodus oli siis, pidi tulema, mul oli koht kõik varutud minu hotellis oli Volli Kalmule, aga teda millegipärast ei saanud, et ma ei tea, kas ta jäi hiljaks või heideti ta midagi ette, nii et ta ei saanud viisat, nii et ta ei tulemata, nii et me olime siis Kaljuga siin kahekesi. No soomlasi on käinud ja siin on siis Hannese ja minu oponent on Boris Winterhalter, kellega me oleme hingesugulased selles mõttes, et me oleme mõlemad profituukrid, ütleme, paberitega ja siis ta käis siin, all on Kakumäe, Järsakumäe, üleval on selle Kiivsaare majaka juures. No ja siin on siis minu niisugused hingeharijad on siis professor Zenikovitš, kes oli kandidaaditöö, hiljem oli ta riikliku preemia laureaat Venemaal, siis on professor Kudjälis ja Olavi Krane. Olavi Kranega on veel pilt, ma olin Turu ülikoolis ka paar nädalat oli ka teadlaste vahetamise korras, aga see on Tartus majas tehtud. See on üks legendaarne mees, Morris Schwartz, temaga, see on Ameerika Washingtoni ülikooli professor, manamees, tema on kirjutanud 2 randade entsüklopeedia, viimane neist on umbes nii paks. Meil on ka 2 eksemplari seda. Ja see oli, me käisime Narva Jõesuus ja siis sai seal ostetud šampanjat ja siis oleme siin, vist kui ma ei eksi Vokas või kuskil seal maantee käänaku sees, teeme šampust lahti ja turisti giid on kõrval ja pärast järgmine päev, kui ma jõudsin instituuti, siis oli asjameid juba kohal, küsiti, kus te olite. Te kontrollitud ja te olete tund aega kadunud olnud. Ma ütlesin, me jäime šampust ja mul oli pilt ka olemas, nii et mul oli hea näidata nendele meestele, et kõik on niimoodi. No siis on teine nimekas mees, kes on Ülemaailmse randade komisjoni esimees, oli ka Tallinnas 86. aastal, see on Roland Paskov ja keskel on Pavel Kaplin, see oli mu ka üks oponentidest. Ja see on siis 20 aastat hiljem Šotimaal, järgmine aasta ta suri. Nii et haruldasi mehi ja see on mu üks südamesõber, ütleme niimoodi, ka on Artšil Keknadze, see on see Gruusia samasuguse erialaga mees nagu mina ja samasuguse tagapõhjaga umbes. Ja tema pluss oli see, et tema esimesena Nõukogude Liidus lõi teadustootmiskoondise. Ta oli Ševarnatsega, sai hästi läbi ja sai suured rahad. Tähendab tema, kui muidu me teeme geoloogiat teadust, siis läheme kuskil keegi ettepanek, need insenerid ja lõpuks ehitajad teevad. Aga tema oli teadustootmiskoondis, üks asutus, mille eesosas oli geoloog, uurija, rannauurija, siis oli samas firmas olid projekteerijad ja samas firmas oli ka ehitaja. Nii et teadustootmiskoondis. No aga see on siis Erik Pööd, see on nüüd on ta ka juba läinud, nii et temale me oleme kirjutanud tema kogumikku Eesti kohta koos Andesega terve artikli, mismoodi Eesti rannad välja näevad ja ka üks kuulsamaid rannauurijaid. No aga siin on siis meie tähtsamad mehed, kõik siin koos Austraalias 2007. No siin on need näod on kõik tuttavad, et ma ei hakka nimepidi rääkima, kes siin enamus on siit instituudi omad, aga Süla Suursaares ja vasakul on siis Mereinstituudi poiss. No see on Austraalias, loomaaias sai neid igasuguseid asju üle elatud siin. No ja see on siis pidulik söömaaeg Lissabonis 2009. aastal, kus me ka terve rühmaga sai käia. Aga siin on siis professor
doktor Rikko Noormets vasakul, kus me puurisime 96. aastal Hiiumaa põhjarannikul tegime sadamakoha uuringuid ja saime temaga kokku Viinis 2010 ja nüüd ta rajas omale suvekodu Tahkuna Poolsaarele ja Hannes on teda püüdnud seal aidata, et sööndaja mehed ei taha kuidagi tema, et seal on suured purustused, ei taha liiva sinna ette talle tuua. Liiva võetakse ära. No siin on siis mõned pildid oli. Peterburis oli päris tore nõupidamine oli, kui sinna nii harva saab või viimasel ajal. Siis siin on siis seda meest, aga enam ei ole elus, aga see daamiga me oleme hästi läbi saanud, koos kirjutanud. No siin on siis huvitav pilt on nüüd mõned üksed apsakad, ma olen nüüd toonud siia välja, kui sa Saaremaa süvasadamat kohta otsid, siis me tegime terve aasta kogu Saaremaal ringi ära, kus sai kohad valitud ja see koht, mida siis lõpuks hakati tegema, on see punase ringiga, on siis see praegune sadama koht. Ja seda kiitis heaks jällegi üks nimekas tiitlitega mees, näete, näitab niimoodi, et siin on Hiiumaa ja Kõpu Koosaar. Et Kõpu Koosaar on lainete teel ees, et siia koha peale laine ei tule. No vot, näitab niimoodi, et sealt laineid oleks sealt tuld ja varjab, Kõpu Koosaar varjab selle koha lainete eest ära, aga kõik teavad, kuidas see asi käib. Siin on siis nii, nagu ta projekti välja nägi ja siin on siis, mis selle projekti iseärus on see, et siin on see praegu sild, aga mis projektis nähti ette ka lainemurdja, mis oleks selle lainesse kinni võtnud, mis jäi tegemata ja tänu sellele mitmed laevad ei ole silduda saanud, kuna lainetus on liiga kõva. Sellest, et see on lainevarjuline koht, siis pärast 2005. aasta tormi, näete, see on see lainevarjuline koht, kuhu laine ei tule, siin on, näete, millised paelahmakad on kuni meeter läbimõõduga, on selles sadama koha peal siia kujunenud, nii et see lainet ei ole, aga kes need kivid siis siia veeretas, on raske muidugi öelda. Sama koht on siin samas kõrval oli see, kus ma näitasin, kus me piirivalve poistega näitasin, kuidas diversandid töötavad. Siin oli kalluritel oma sadam siin nurga sees, see oli täielik umbes sadama jäämused on siin kivist näha, aga neil oli paadid siin taga sees. Need ei saanud muidu kätte, kui traktori perakärvuga lohistati sealt minema viidi, siis Ninasi küla all. No selle kohta võib öelda niimoodi nende asjade kohta, mida ma olen alati tudengitele näidanud, et kuidas siis see uurimine näitas, et ma ütlen, et klassikaline värk on see. No siis on niimoodi, mis on siin on ka Tallinna rahvaste ja et mis ma enne olümpiamänge olid suured tormid ka Piirita rannas, kuskil 76, 74 ja olid suured purustused ja siis me saime eraldi rahad Eesti tähtsamate superrandade uurimiseks Geoloogia instituudis ja siin on siis vasakul pildi peal on Piirita sadama muulid ja siin on näha, kus on siis Kuhjerand on siin pärast, siin on Merivälja muul, Miiduranna sadam, murrutusasangud ja siin on siis moreenne põhi. Ja need profiilid on seal näidatud kõik, üleval on see kõige ülemine. Vee all ei ole ka kuskil liiva, praktiliselt kivine ja moreenine rand. Ja siis sai tol ajal Eesti tööstusprojekti poisid, selle meie andmete põhjal tegid projekti, kuidas seda liivaranda taastada ja siia tuli Männiku karjäärist Männiku koht, kus liiva sai, oli kavandatud siia 30 000 kantmeetrit tuua ja toodigi siis siia 79 buldooserite kaeti laiali arvestusega, et 10-15 aastat. No läks mööda rohkem kui 10 aastat. Oli järgmine uus torm 2005 võimas, kus olid väga suured purustused ja sellest rannakaitsest ei jäänud midagi järgi. Ja siin on näha veel 2001 ja 2005, mismoodi on järjest madal kivivalli ei ole töötanud. No ja siis tuli jällegi üks uurimisrühm, mille eesotsas oli jällegi väga tuntud tegelased
ja tegid niisuguse mudeli, mis näitab, et mere suunas tuleb, sealt Merivälja assangust tuleb 1/3 liiva ja B on siis 2/3, mis tuleb põhja poolt. Samas niisugune, täielikult teistmoodi kui meie omal ajal, et seda nägime ja mis ei vasta üldse sellele, mis tegelikult oli. Siis oli parasjagu, see on nüüd see Merivälja muul, kust oleks pidanud tulema 2/3 siis liiva. Sellest vähemalt on selle Rannarahva muuseumi juures mererand lausa kivine, rahnuline, liiva ei ole kuskilt tulemas. Ja siis siin oli üks Suurevälja muul, see poisi nimi oli omanik, see kutsus mu sinna kohale, mis käisime, vaatasime pilt vasakule poole ja paremale kui põhja poole ja lõuna poole. See poisi nimi oli Karupoeg muide, see on tore poiss, vedas mu sinna ja ei ole kuskil liiva. No ja siis oli niimoodi, et oli valmimisel Tallinna rannikuala või Tallinna geoloogia raamat ja siis ma käisin kõik need samad kohad uuesti läbi ja siis on nad siin pildi peale ka toodud. Liivarand on seal, murrutusastangud ja need kontrollisin selle üle, kas meie enne olümpiamänge tehtud töö vastab tõele ja kõik on sama, ainult et vahepeal muidugi üks modelleerija pani kõik asja pea peale. No nii see elu käib. Ja kui vaadata, kus meie kuulsamad superrannad on, need on vanade mattunud orgude sees, kus siis liivad nagu lõksus, nagu öeldakse, need on nagu taskurannad, liiv nende neemede vahelt kuskile ära ei lähe. Sama on ka selle Piirita rannaga, see on mäheorg mattud küll. Oru põhi on kuskil 140 meetrit sügavam. Siin on Vääna ja siin on Kakumaa ja kõik need lahed, need samad asjad. No siin on näidatud Vääna, Harku, Lilleküla, Mähe-Piirita. Ja need on kõik need sügavused miinustega, kollastega näidata, kui palju liiva või setteid üldse on need vanades orgudes, mis on kiviste neemikute, paeste neemikute vahel. No ja see ongi siis nüüd see Piirita org, kus on siis tema orgasi, me tegime ka radariga tööd, kui me uue radari saime, käisime kontrollimas, et kas siin üleval on siis, mõne aastane tulebki välja, siin on täpselt Vana-Oru piir, siin on Merivälja muul ja siit hakkab siis liivarand tulema. Ei ole kuskilt seal põhja poolt midagi tulemas, seal on puha kivine kõik. No, üks huvitav lugu oli veel ka seoses selle olümpiamängudega ja nende tarkade modelleerijatega. See on Eesti inseneride või modelleerijate tulemusena tehtud Piirita olümpiakeskuse sadama kava. No siin on nüüd näha selgelt, et on kaks muuli või siia tekib niisugune kolmnurk, kus siis lained tulevad. Tekib siin hirmus lainete möll ja purjekad ei pääse siia sisse. No ja selle koha peal on see jama siin. No ja siis me istusime koos Läti kuulsa inseneriga Rudolf Knapsiga saalis kõrvuti ja kui Knaps ütles, et siis ei kõlba mitte kuskile, et paadi sisse tulla, siis selle peale tõusis üks noor insener püsti ja ütles, vanamees, mis sa seletad, istu maha, ei ole vait. Niimoodi suhtuti siis teadlastesse, kes asja tunnevad. No ja siis tuli see õige projekt, nii nagu ta ka praegu näeb välja. Tehti see muu lõiget pidi sinna ja siis on siin on ta näidatud ka, kus ta siin on. No et see niisuguseid jamasid käib, et muulid pannakse vale pidi. Samas ajal, umbes samal ajal tehti siis üks, ma ei mäleta, kas on nüüd Lepnemi või kus ta seal on. Igatahes nii, et paat läks või Kalamäeste traal läks siia põhja, kuna muul on jälle vale pidi. Laine jooksis sisse, valesti jällegi dimensioneeritud ja siis ma mäletan, see laevakapten, ta oli vist Tapurlast pärit ja helistas mulle, et Karla tule appi, et nüüd läks laev põhja. Ma ütlesin, mingi külavanema, kes tellis teile selle kuradi projekteerija, las projekteerija teeb oma asjad korda ja teeb teil selle, tõstab laeva välja. Aga siin ta on ilusti, nii et ma käisin seal vaatamas küll, aga no mis sa ing teed? Õnneks on neid asja ei läinud niimoodi kinni. No siin on siis mitmed mul tuttavad mehed, kes siis on Agu Laisk, mu koolivend ja akadeemik on ja tema kirjutab, et 100% täpne mudel pole puht füüsikast.
ja siis professor Leo Võhandu, suur bridži spetsialist, ütleb, et kui programmis on piisavalt vabu parameetrid, siis saate just sellist tulemust, nagu soovite. Ehk teiste sõnaga, see on õnnenud arvutipraak. Ja siis teadlased on öelnud seda, et kui mudeli tulemused lahknemisel looduse käitumine peab olla kindel, et loodus ei eksi kunagi. Loodus teeb ikka oma tööd, võid sa mudeldada, kuidas tahad, ja kui sa loodusega ei arvesta, ja see on ajalooline tõde. No ja siis see oli teaduse osas, siis olen üritanud ka siis oma tõdesid propageerida mitmel pool. Siin on siis mõned niisugused pool naljapildid. Andres istub ka siin, siis oli meil tore viktoriinis sari oli meil koolidele, kus oli 1975. aastal. Ülle on ka meil olemas veel, aga ja siis meil üks näiteks nendest assistentidest, kes oli meil Urve Suursaar, Urve Tiidus on Riigikogu liige, aga meie oleme ka siin suure kogu liikmed. Siis, kus ma veel käisin Tallinna loodusmajas, Anne on ka siin, oli loodusmajas ja meil loodusmaja suvelaarid olid siin, Linda Metsaorg oli seal niimoodi ja siis siin veel istub keskel on Asta Tuusti, praegune Tallinna loodusmaja või Tallinna linnamuuseumi, loodusmuuseumi juhataja, nii et sai neid mitu korda käidud. See on üks niisugune lemmikkoht on siis Harilaid, kus sai Kihelkonna kooli lastega käidud. Ja koos Hannesega tegime Kihelkonna koolis ka radari demonstratsiooni. 6 kooli käisime ühe päevaga läbi. No siin on siis lapsed parkimisplatsi talvel liigutavad seda radarit ja sõidavad. Kõik vahivad õpetajad ja lapsed vahivad seda tööd. Ja tulemus oli see, et selle on täpselt nagu see on 2 seina ja katus pääl oli maa-alune käik selle koha peal. Lapsed ütlesid kohe, et kevade kaevame lahti. Aga seal on nii, et see lähedal on ka kirik ja oli vana mõisaasjad, et mõni vana mõisakeller, aga pääl oli asfalteeritud autode parkla. Aga selle radariga tuli juhuslikult välja maa-alune koobast. No ja siis on neid maa-alussõite või radaritöid on palju tehtud. See on tehtud teise laevakoha otsingul, kus oli Tartu arheoloogid, terve seltskond ja siin on siis Bruno Pao istub, seisab siin kõrval, olid ajakirjanikud. Ja siis oli mul veel see vana aparatuur ja tulemus oli see, et selgelt tuli välja, et on mingisugune võimas keha ja see siin on selle kaabli, elektrikaabli koht. No siin on näha, see on märgitud ja me tegime kõik mitu ristiprofiili kuni sinna selleni välja. Et kas see ei mulje nagu laev tagurpidi, kui see lõpuks lahti kaeb, siis selgus, et selle laeva peal, matuse peal, kontide peal oli kivihunnik selleks, et ta oleks varjestatud küll loomad ja kõige eest. Nii et see, mida me nägime seda hunnikut, see ei olnud mitte laev tagurpidi, vaid laeva peal olev kivihunnik. Aga tulemus on muidugi see, et meie tööd ei tunnistatud ja ilmus teade, et juhuslik eskavaatorjuht juhuslikult kaevas selle koha lahti ja meist ei tehtud väljagi, ma neid oli siin just arheoloogide kaitsime, ma ütlesin ka ja siis mu sõber siin Enno Reinsalu ütles ka, et ära muretse, kui siin plageeritakse, pahna ei plageerita. See on üsna tüüpiline, mida ma olen küllaltki palju üle elanud, nii et see on selline asi. No ja siis ma töötasin Merinis 1993–2009 enne siia tuleb, kui geoloogia instituut oli rohkem teaduslikud asjad, siis siin oli puht praktiline tegevus. Siin ma olen Jüri Liprega, vaatame väike Vilsandil või sealt sadama kohta vaatame, siin on isegi näha vana kivimuul ja palgid on all. Siis olime Taimo Talkiga suvekodus Sõrve poolsaarel ja siin hakkas peale siis geoloogia keskuse ajalugu. See on juba tuttavad mehed siin, et ma ei hakka kommenteerima. Siin on siis terve rida töid, mis me tegime omal ajal ja mis ka praegu jätkuvad, nii et see on siis üks huvitavamaid leide, mis see tuli.
aastat on vaja, ma ei tea, kas on 2009, ma vaatasin piltide, tuli tormidega õhus välja laeva vraki ja sealt sai siis otsast saaritud, kus Urve käega kinni hoiab, sealt sai saetud seibe viidud Tartusse analüüsimusega, aga neil ei õnnestunud vanust määrata, nii et aga arvati, et see on küllaltki vana. Nii et siin on siis meie niisugune põhiline rannauurijate punt. Siin on siis ka meie nii-öelda külalistegelased on Jaak Jaagus, Sogega ja Ülo Suursaar. Nii et siiamaani me töötame koos. Siin on siis rasked tööpäevad olnud. Siin all on näha roostiku vahele. Lisand ainuke, kes tööd teeb, on professor Jaagus. Teised magavad juba roostikus. Aga siin on siis lõpptulemus oli see, et kõigi nende tööde tulemuse sai see raamat valmis. Ja siin on seda raamatu esitlus Teaduste Maja kohvikus, keda siin nimetasin, paljud on siin näha. Anto Raukas peab siin kõnet, kes siin veel on siis huvitav on, et see on siis mu klassivend Riho Nõmmik, Moskva ülikooli professor, kes vedas kihla Ameerika teadlastega, et millal inimesed Marsile lähevad ja ütles, tema niikuinii võidab sellest, tema tegeles kosmilise kiirguse uurimisega. Ja see on tema Nõmmikute täditütar, see on tegelikult Jüri Jaansoni ema, see on ka mul lapsepõlvesõber, teised on siin kõik tuttavad näo. Aga siis on siis Elsa Pajumaa teadlaste maja ja siis on siis teised oma maja, mis siin on näha. Lõpetuseks, kell on juba nii palju läinud, et ma lõpetuseks natuke lõbusamalt ka. Üks suur sündmus, mis mu elus oli, 71, ma sain käia Teaduste Akadeemia uurimislaevaga Vaiksel ookeanil, kus külastasime õige mitmeid korallisaari ja siis on siin jällegi üks Prantsuse tuntud koralliuurija või randade Andrzej Gilchet ja tema kõrval on Oleg Leontjev. Ja siis on siin, mina paadis oli, siis oli veel niisugune ajalood juba, mis siin peas seisab. Mis ma olen siis, mis see pilt on? Ma osalesin rahvusvahelises jalgpallivõistluses Lääne-Saamua rahvusmeeskonnaga, saime küll 6-0 peksa, aga vähemalt oli olen osalenud rahvusvahelises jalgpallivõistluses. Ja siis, mida siis seal igapäevase töö kõrval, siis oli nii lõbustus asjad siis ka, mida me siis nägime, millest meil palju on ja siis mõned niisugused pildid, mis siis on seal sai tehtud, kuna minu ülesanne oli koguda ka veealusest maailmast muuseumitele korallide ja veealuse elustiku kollektsioone, siis mõned pildid, mis ma tegin, ma seda kalamajas, mis siin pildi peal on, seda majas tükk aega taga solistasin nende laistadega ja kõik kohalikud poisid panid kaldale, ütlesid, et haigala, aga minu lestad panid nii. See punast kalama ei saanud ka kuidagi pilditud, see puges siia korallipõõsa alla varju, aga üldiselt oligi tugevad, need on niisugused veeliikumised korallide vahel, mis tekitavad suuri kanaleid, kus ka korallid ei kasva, siin tuli 2 käega hoida kinni, et saada sealt edasi ujuda. Siis üks kohalik mees on Nauru saare juures, jälgis meie tegevust pinna pealt, aga meie siin ongi siis raudorradega ja heeblitega murrame lahti korallipõõsaid. Ja siis kogu see materjal, mitte kogu, vaid ütleme suur osa sellest materjali, see on eksponeeritud Sagadi looduskoolis, kus on siis ekspeditsiooni marsruut peal ja siis on 2 pilti praegu sellest ekspeditsioonist. Nii, vaevasin teid palju, aga mõtlen, et läks 2 ettekannet segi, nii tuli välja. Ega üks küsimusi hakka ootama. Ma ei tea, äkki jätaks sellise pikem diskussiooni siis kuulama rääkida, aga ütleme paar kiiret küsimust võiks ju teha, kui kellelgi on midagi just otsenud ettekande kohta öelda ja arvata ja Aga tegelikult oli niimoodi, et tegelikult see viimane ettekanne, mis mul pidi olema, see, mis ma tegin valmis, on niisuguses raamatus see ilmus nüüd
möödunud kuul, see on see tihedalt kooselamise teooria. Siin ma kirjutasin kõigist nendest jamadest küllaltki pikalt ja mul oli ettekanne tehtud, aga see konverents jäi ära. Oli raamatud trükkitud ja artikkel on siin olemas, kes tahab seda võib vaadata. Siin on see väljavõte ka sellest ja siis ma võin sel aasta ringi. Urve raamat on ka, aga mina tegin niisuguse pildi albumi. Siit on liikmel. See on tuttavaid nägusid. Palju samu asju, mis siin on, aga palju muud kraami ka. Aitäh veel kord. On üks küsimus ka. Kas küsida võib? Tahaks küsida, mis asi ajas Kiipsaare Marjaka viltu ja mis asi ajas ta püsti? Püstiajamisega niimoodi, et see on jällegi modelleerijate lipp. Kui me olime Hannesega seal, kui see oli vabariigi aasta 23. veebruar täpselt, kui ta püsti tõusis ja kohalikud mehed ütlesid, torm võttis valda seisaku. Selle kohta mul on ka terve sari pilte tehtud. Kui seda Armas Luike oli selle Kiipsaare torni järelvalveja, siis ta ehitas selle täpselt Poolsaare keskele, Kiipsaare neemiku keskele, 100 meetrit mõlemist rannajoonest. Ma käisin tal, sattusin nii, et tema lahkumist käisin tal külas jõuluda. Siis ma küsisin, kus seda pani, näitas pilte Poolsaare keskele. Leidsin vanad plaanid ka üles, et siis Liiva rand on taganenud seal kuni 30 meetrit ühe aastaga. Ja selle kohta on ka väärt seisukohti jälle, see Majakavahi maja, mis oli tegelikult lausa mere, see on põhjustanud purust. Majakavahi maja läks ise merre. Ja selle tahtsin öelda niimoodi, et ma olime Hannesega seal ja siis ma helistasin telefonisse niisugune mees, nagu oli Pill Tammsalu, ja paljud teavad mereegistris töötas. Ma ei teagi, mis ta õigemini on, aga Pilliks teda kutsuti. Ja siis ütlesin, helistasin talle, ta oli siin juba Hiiumaal, et kuule, Pill, kas sa oskad öelda, mis protsessid seal tuletorni siis maapoolsel küljel oli, et ta sealt ära ubristas, et ta uuesti püsti tõusis. Ta ütles, et naeris selle peal läbi toru, ütles, et see on murdlaine, see on kaootiline vee liikumine ei allu üldse modelleerimisele. Aga see on jällegi modelleerijate enda seisukoht, et niisugust nähtust on võimatu modelleerida, vaid tuleb sellega leppida, mis me loodust näeme. No see on, et rannajoon tagamisi ei taganud ka praegu. Annes võib öelda, mis see aasta, palju see aasta üks. No igatahes kõvasti, et ta pidevalt läheb ikka meetritega, isegi 10 meetritega aasta. Helge Rõõmi, küsimus. Et siis eks pärast saab edasi arutada. Suur tänu Kaarel ettekande eest. Nüüd siis taluks Urve sinna. Näiteks siin on see koht edasi või need ma oskan nüüd. Jah. Siis me paneme mõtlema. Minu tööaeg selles majas lõppes 4 aastat tagasi ja sellepärast ma vabandan, et ma võib-olla olen koba niisuguste ettekannete ja arvutuse kasutamisel. Ma tahan, alati peab olema üks ettekanne teisega seotud ja nüüd ma seostangi selle ühe pildiga, kus on peal siis Kaarel esinemas. Minu meelest on see Põhja või on see Saaremaa mingi rannikul ka ühel tähtsal nõupidamisel ja kaardihoidjateks on ta siis endale varunud Jaan Luti ja Anto Raukase. Kaarliga on mul olnud sidemeid 60. aastatest peale. Ta võttis mind kaasa Hiiumaa saartele, ekspeditsioonile ja Geoloogia instituut oligi selline koht, kuhu ma väga tihti läksin, et abi ja nõu saada ja kõige rohkem aitasid mind seal Helgi Kessel, Kaarel Orvika, Anto Raukas ja sõbranna Karu Käpp. Nüüd edasi räägin lihtsalt väikese loo oma elust.
see on siis ühe geograafi lugu, ma olen nimelt geograafdiplomi järgi. Alati on vaieldud, mis asi see geograafia on, aga ma leidsin väga toreda definitsiooni, et geograafia on väga ähmaste piirjoontega teadus, seepärast on tema defineerimine küllaltki keerukas ülesanne, nii nagu mudelite koostaminegi. Ja geograafia on kõik see, millega geograafid tegelevad, järelikult ka see, millega mina olen tegelenud, jääb siis geograafia valdkonda. Nii. Mina sündisin 40. aastal perre, kus oli juba ees 5-aastane õde. See pere sai elada koos ainult aasta ja 3 kuud, siis isa läks õtte ja sinna ta jäigi. Ema, kes oli siis 32-aastane, jäi 4-liikmelise pere hooldajaks ja nii nagu tüüpmudel minu põlvkonnast oligi see, et naised kasvatasid üles lapsed, andsid neile hariduse ja lõid neile turvalise ja armastava kodu. Isa oli mul sõjaväelane, ta töötas, pärast oligi minu lapsepõlve koduks Tallinnjärve. Minu jaoks see Tallinnjärve ülbab ainult seda väikest osa, mis jääb sinna ülevale poole. Millegipärast on minu aegne Tuule tänav pandud Energia tänavaks, mina elasin Järve tänaval. Aga see, et see erines tunduvalt Tallinna kesklinnas, see on päris selge. Liivalad ulatusid Järvelt Rahumäel ja Rahumäe surnuaeda läksime me mööda Liivikut, kus sõitses siis Aasnilk. Järve hakkas arenema palju hiljem ja alles 26. aastal eelmisel sajandil tekkis siis siia jaam, Järve jaam ja see oligi siis selleks keskuseks, mille ümber hakkas siis Järve asula nagu rohkem tekkima. Samuti on minu lapsepõlve kohtadeks Ülemiste järveäärne Männik, mis siis istutati eelmise sajandi algusel ja selle istutaja veel minu ajal elas, teda hüüti Puksipapaks. Ta elas sealsamas Metsavahi talus Pärnu maantee ääres. Ta oli meiega väga kuri, kui me mõnda puuoksa purustasime ja tal oli mingi väga väike istandus ja seda ta hästi hoidis. Ja ta ei kujutanud ka ette, et me käisime Ülemiste järves, isegi ma olen seal ükskord ujumas käinud, kes olid rahtajaga piiratud, aga augud olid sees peale seda. Ja see oli minu selline lapsepõlve mängumaa siis Tallinnas. Nagu ikkagi kõigil lastel hakkab kool ja kooli läksin ma siis Hiiule. Alguses Tallinna 28 mittetäielik keskkool, siis juba edasi Nõmme gümnaasiumis, siis oli Nõmme 10. keskkool, nad kõik kuuluvad Nõmme gümnaasiumi alla. Ja kahtlemata oli ka see Nõmme keskkool hoopis teistsugune kui kesklinna. Seal räägiti meile meie kuulsatest loodusteadlasest Ants Rassist, Parmastast, Lingist, Loit Reintamist, Ants Raegust ja nii edasi, nii et ühesõnaga sealt sain ma siis kaasa mingisuguse tausta, et on väga kuulsaid koolivendi, kes on loodusteaduses väga kaugele jõudnud. Nüüd kahtlemata minu elu ei oleks üldse vist kulgenud selliselt ega olnud nii tore ja vaheldusrikas, kui mul oleks olnud vanaisa kodu Saaremaad. Ja kõik see helge ja ilus, ma ei taha öelda, et Tallinnast ja Järvet ei ole, seda on seotud siiski Saaremaaga. Ma ootasin neid suvesi, kui ma sain Saaremaale. Sinna ma läksin, kui kool lõppes ja juhtsin sinna, kui kool algas. Samuti olen ma veetnud siin sõja ajal. Ja nii nagu minu põlvkonna inimestel on minu esimesed mälestused seotudki Tallinna pommitamisega, Ula-Tallinna frondiga, mis otse meie küla peale tuli ja me pidime ära evakueerima. Aga see onupere, kus oli siis 4 last, kasvasin nendega koos, nad olid must kõik vanemad ja ma olen ääretult õnnelik, sest kuigi elu oli ju siis raske, mina sellest aru ei saanud, neil käis kõik laulmisega, sest onud ütled ainult laulsid, nad muidugi ei laulnud selliseid ääretult rõõmsaid laule nagu kas või Saaremaa valts, seal lauldi kurbadest armastuslauludest, kus nende kavalerid olid jäänud idarindele. Kanissere küla on siis Väinamere väikse väina ääres ja ilma Sipme rannata
tuulikutega ja ööviiulitega, mida laupäeva õhtul toodi alati tuppa kimpudena. Ma vabandan, ma laimi, aga nii see oli ja neid jätkub siiamaani. Need olid minu pärusmaa ja sealt siis võib-olla ka minu armastus selle randade vastu, rannikute vastu. Siit sain ma ka teada 9-aastaselt, et maa tõuseb meresse, oli minu esimene teade maakerkes, kui ma Tornimäe kiriku ühelt matuselt koos Anuga sõitsin alla Kanissaare poole, siis Anu näitas mulle, et vot näe, siin on see sadama silme, siin oli enne meri. Muidugi see on varasemast ajast 23. aastast ühest hästi suurest üleujutusest, kus siis see Tornimäe oli juba tõesti nagu väikese saarena ja edasi Kübassaare poole nagu teine saar. Ääretult palju andis see väike küla oma elanikega, seal ma sain teada tõelist elu ja kahtlemata lasteni ei jõua kõik raskused, ka siis, kui me Kanissaarest muresse läksime selle frondi eest, kui kuulid viisid üle pea, aga kui vanatädi silditas pead, et oi Urve, kõik on korras, istusime pädakapõõsas, siis see oligi nii need lapsed on. Ja seetõttu on lapsepõlv alati nagu tore ja omamoodi õnnelik, kuigi neid võivad varjutada suured pilved. Edasi, mis ma siis läksin geograafiat õppima, ma ei oska teile öelda. Võib-olla tõesti tänu selle Saaremaa pärast, tänu selle pärast, et koolis olin ma mingil moel puutunud kokku varasemate loodusteadlaste töödega, võib-olla ka sellepärast, et meil oli hea geograafia õpetaja Ants Puutma, aga sinna ma läksin ja ma tahan näidata teile seda, mida ma leidsin oma ülikooli vastuvõtmistunnistust. Näete, see tuli sellise kirjana, mitte ümbrikus, vaid sellisena. Me saime kõik Maire ja Andreseid sellise. Ja vaadake, see alla on käsitsi kirjutatud, seoses Kovroosi töödele siirdumisega kaasa võtta tööriided. Ja seal me siis olimegi, läksime 1. septembril kooli, aga olime 1,5 kuud hoopis Kovroosis Lõuna-Eestis. Me saime seal kõik üksteisega väga hästi tuttavaks. See liitis meil kursust, meil oli väike kursus, omapärane võrreldes teistega, meil oli 8 poissi, 8 tüdrukut, mis oli väga haruldane geograafide seas. Ja see kursus on andnud mulle väga palju, nad on tõelised kaaslased terveks eluks, ma tänan. Ja meid õpetasid väga ilusad ja toredad õppejõud. Ma ei ole nende ilusaid fotosid siia toonud, vaid ühe meie kaasaegse Jaan Rembeli joonistuse õpetajatest Ants Raik prillidega, kaardikepiga Ende Lang, meie füüsiliste geograafide iidol Varep, kes näpuga näitab õnnetule tudengile Eino Martistele ja meie kursuse juhendaja Leo Vassiljev, kelle 100 aastat sünnipäeva siis alles tähistame ja ta on ilmunud ka väike raamat tänu Järvetile. Nüüd edasi, Vassiljev oli meie kursuse juhendaja, ta oli tõesti väga omapärane ja hästi kasvatatud Prantsuse lastetoaga, kes ka meid püüdis kasvatada ja nüüd alles hiljuti, Andres ja Maire tuli välja selline karikatuur, ma ei tea, kas teate, see on see peale Kesk-Aasia minekut, kui ta siis proovib kursust noomida, kes vist seal eriti hästi ei käitunud tema meelest. Niisugune tore lihtsalt joonistus meie oma kursuse poisilt arvatakse üloost. Selline me kursus siis oli. Peaaegu sama palju, kui me sinna astusime, lõpetas väga vähe vaheldus. Juurde tuli võib-olla legendaarsematest kujudest ainult Ott Kuss ja ega meil rohkem ei olnudki, kes meiega koos oleks lõpetanud. Ülikoolid ikkagi ju loodusteadlased vahelduvad praktikumidega. Ja meil oli selline moment, et me läksime esimesest päevast 3 gruppi, füüsilised geograafid, majandusgeograafid ja primatoloogid, hüdroloogid. Mina sattusin siis füüsiliste geograafide hulka. Peale 3. kursust hakkas meil siis menetluspraktika, aga nii nagu me kõik tolleaegsed ja ilmselt rohkemgi veel geoloogid, meie välipraktikad hakkasid 1. juunil ja lõppesid tavaliselt juuli lõpus või augusti lõpus, olenevalt siis kursusest. Esimesed 2 kursust olime kursusega koos või tähendab rühmiti koos ja pärast siis hakkasid oma menetluspraktikad.
tänu omaaegse ornitoloogi Ahto Jõele, kes otsis siis noort inimest, kes hakkaks tegelema väikesaarte maastikuga, sattusin mina tema juurde jällegi tänu oma ühele koolivennale ja nii siis saigi minust ornitoloogidega koos käiv saarte uurija ja siin ma siis nendega liigungi. Minu ülesanne oli muidugi iseloomustada neid geograafiliselt, kuid kuna sel ajal ei olnud ju kaarte, tegin aga tahvimeetrilist mõõdistamist ja neid kaarte kasutati Matsalus veel tükk aega linnupesade peale kandmisel. See seltskond, kellega ma Matsalus tutvusin ja koos olin, see oli ääretult huvitav, põnev. Seal kohtusime näiteks Rein Maraniga, kes üldse ei olnud siis veel kuulus filmitegija, vaid filmis Rutt Lingile tiirude käitumist koos botaanikaaias töötanud Asti Niitlaga, keda botaanika-inimesed siin hästi tunnevad, nii et tore aeg. Ja saigi ülikool läbi. Igaüks meid määrati, me ei saanud valida oma töökohti ja võib-olla oligi, et määrati. Nii määrati Järvakanti õpetajaks. Ja ma läksin sinna Järvakanti suure kohvriga augusti keskel, nii nagu oli ette määratud. Ja muuseas, ma polnud ennem Järvakandis käinud ja pilk tolleaegsele 1400 mõõdulisele kaardile oli nii, et Järvakant ei läinud ükski tee, ei raudtee ega maantee. Muidugi ma teadsin, et maantee läheb, raudtee ka. Ja siis ma läksingi sinna, aga selgus, et seal ei ole üldse geograafiaõpetaja kohta, seal on vaid õnneks ma võinud õpetada inglise keelt ja füüsikat, ma keeldusin sellest. Direktoriks oli omaaegne väga kuulus õpetaja Kalju Luts ja kui ta kuulis, et ma laulda ka veel ei oska, siis ta ütles, et te võite minna. Muuseas, Kalju Luts ja omaaegne tuntud hüdroloog Viljo Astok laulsid Moondmaantri Kannik, kes oli ülikooli mingi näitegrupp, nii et nad olid väga head lauljad. Aga õpetajast ma ei pääsenud, ma läksin Kohilas ja Rapla haridusministeeriumisse ja minust sai Kohila kooli õpetaja. Seal õpetasin ma bioloogiat ja õnnetuseks meie diplomile oli veel pandud peale, et me oleme joonistamise õpetajad. Nii, ja sealt ma andsin ka siis veel kunsti, ajalugu ja kõiki selliseid asju. See oli tore aasta, kuid millegipärast ma tahtsin minna välitöödele, kuigi ma tean, et Tartu osakonna mulla uurimise ülem Jaan Torin ütles, et niisugust kärbest küll sinna mulla uurimisse vaja ei ole. Ja siis see oli väga tore aasta seal Kohila koolis. Seal ma muuseas kõigile lisaks rajasin ka, alustasin vähemalt Patuse ja Niine projekti järgi tehtavat parki ümber kooli, hiljem ehitati osale pargile peale küll uus hoone. Miks ma nimetan seda Niinet praegu, sest paar korrust allpool toimub praegu Niine 110. aastale pühendatud konverents. Niine oli ainukene Nõukogude Liidu alguses Eestis vähemalt välismaa saanud hariduse maastikuarhitekt, kes töötas botaanikaaias ja kellega meil oli ka koos Andresega koos au töötada, ta oli tööline härrasmees ja oma ala väga hea tundja. Ja kui ma siis sealt kevadel ära tulin, siis oli ka niisugune koolis, meil olid omad sellised kohvilauad koos õpilaste ja eiskavadega ning õppalajuhataja filoloog Heldin Mälgi ütles mulle, et nüüd te lähete ja vahetate elavad lapsed mullakamakate vastu. Ma läksin mulda varistama. Nii ja järgnevad paar aastat olingi ma siis Eesti põllumajandusprojektis, kaardistases mulde siis Läänemaal ja Hiiumaal. Ja jällegi saime teada, et ma vist ei ole õiges kohas, sest siis tuli üks külamees, vaatas minu tööd, kui ma seal labidaga vihtusin ja mulla puuriga sokkesin, ütles mulle, et kas sa siis kusagile mujale tööd ei saanud, et kas sa kontorisse ka ei saanud. Nii, mis siis nüüd teha? Õnneks oli selline vägev organisatsioon nagu teadus, kus peeti loenguid ja olid konverentsid, oli ju Kaarel mingi, ma ei tea, me käisime seal kogu aeg lugemas ja mingi konverents oli ja seal ma tegin ettekande ja järsku lähetas mulle vastu õlga tugev käsi, kes ütles mulle, sa tuled meil aspirantuuri. See oli botaanika ja direktor Arnold Pukk ja nii ma sinna siis sattusin. Tallinna botaanikaaias ma töötasin üle 20 aasta. See oli ääretult huvitav aeg, see oli alguses aspirantuuris, pärast siis juba mitmetel tööpostidel, mitmete asjade uurimisel
see seltskond oli seal koloriitne ja hariv ja väga sõbralik. Seal kohtusime jälle oma kursusekaaslase Andresega, kellega koos olime aspirantuuris ja pärast aastakümneid olin ma tal alluvaks, küll ta oli mul sektorijuhataja, küll direktor, aga tema oli mulle ikka minu kallis ja tore kursusekaaslane Andres. Ma tänan sind nende aastate eest. Nii, no ja siis iga see aspirantuuritöö siis lõppes sellega, minu teemaks pandi väga kõlava nimetusega Lääne-Eesti saarte funktsionaalne tsoneerimine looduslike tingimuste kompleksi alusel. Mul on see siiamaani vähe jäänud, aga asjalugu läks niimoodi, et sellest hoopis koorus välja minu kandidaaditööks Hiiumaa maastikune iseloomustus ja selle genees, mis siis pärast tänu Varepile sain ma avaldada raamatuna Geograafia Seltsi kaudu. See on siis see Hiiumaa maastikune iseloomustus. Kuna alustasin oma töid Vormsi uurimisega selle suure teema täitmisel, siis see materjal sahtlis ja nagu kohusetundlik laps ikka, mis siis oli ma juba noor inimene, tegi mulle Anto Rauga selgeks, et sa pead tegema sellest raamatu, muidu see kopitab sul siia ja kaob ära ja tänu Antole valmiski siis see raamat Vormsi 77. aastal ja kõik see jääb juba eelmise sajandi peaaegu keskele. No botaanika ja rahvas tõesti siin on siin näha. Noor juht Andres, edasi allpildi peal Laimi Eeva, kes ka palju aastat siin töötas, Helen, keda te ilmselt tunnete ka veel siit majast, ja Tiina Peil, ka saarte uurija, kes meiega viimases lõpus liitus. Ja minu niisugused kõige lähemad töökaaslased mitmetel aastatel olid siis Kopovkin Toomas ja Elle Puurmann ning nendega lisandusid pärast paljud botaanika ja töötajad, siin istuvad Laimi ja Mari, kellega me siis aastaid käisime koos välitöödel. Aga nii nagu ikkagi ei saa sa ju alati teha seda tööd, mida sa tahad, ja minu esimesed tööd objektiks saidki pargid. Eelkõige oli Arno Pukkise suur pargi uurijate toetaja, teiseks Tammeiki tegi siis oma kandidaaditöö Põhja-Eesti parkidest, millest ma osa võtsin nendest välitöödest. Ja üheks kõige suuremaks tööks oli meil siis 3-aastane leping Kadrioru pargi uurimusega, kus me siis tegime tõesti väga põhjalikke töid, millest on ilmunud ka siis raamat, kuigi see ilmus 10 aastat hiljem, kui meie tööd lõppesid. Omal ajal oli väga raske kirjastada, praegused noored ei saagi vist aru, et see kirjastamine oli ka omamoodi protsess, et oli hea, kui miski asi ilmus. Ja muidugi, millega tehti botaanikas väga palju töid ka Tallinna looduse ja haljastuse uurimisega. Minu uurimisobjektiks oli põhiliselt siis soolatamise mõju tänava haljastusele, mis samuti nagu haaras, kuigi oli omamoodi väga raske kevadel seal külma mullaga mängida, aga tulemused olid ja ettepanekud ilmselt võib-olla aitasid, aga kes nüüd teab, palju kasu võeti. Aga siis 70. aastatel hakkas Eestimaa peal käima nagu tontringi biosfääri kaitseala rajamise idee. Selle käis välja minu teada 1973. aastal esimesena Hans Rass, kes tahtis siis selle luua Lääne-Eesti saarestikku. Põhiliselt pidi see siis võtma enda alla Vilsandi koos Viidumäega. Ja nii me sattusimegi siis tööle botaanikaiaga Vilsandisse, kus siis tehti tõesti väga detailseid töid. Ja kui praegu ma võtan, kuidas meie töid tegime ja kaardistasime neid taimlate ruutu millimeetri paberitele ja praegu tehakse kõik see ühe klõpsuga kusagilt droonide pealt ära, sest see käsitse töö, mis omal ajal tehti, oli ikka meeletu. Aga see oli ka tore. Nüüd edasi läksid see Lääne-Eesti saarestiku biosfääri kaitseala uurimisele pani kõvasti õla alla Eesti Rahvusliku Komitee loomine, mille esimeheks oli Rass ja õnnetuseks jäin mina sinna sekretäriks, mis tähendas väga palju niisugust kirjatööd, nimekirjade koostamisprojektide kokku, tähendab reastamist, konverentside korraldamist ja biosfääri kaitseala
loomisel see oli väga tulised nõupidamised olid, sest ükski saar, Hiiumaa, Saaremaa ja Vormsi ei saanud aru, kuhu peab tulema see tõeline keskus ja siis sai igale saarele oma keskus. Aga biosfääri kaitseala on teinud oma teed mööda seda, praegu ta jällegi mingil moel tegutseb ja ta on kogu aeg nagu olnud ja muidugi väga palju profiili muutnud ja keskused on ka kadunud. Aga sinna aega jääb ka Viljandi kompleksseereala rajamine. See põhiliselt rajati meie metsaruutude peale, Laimi ja Mari teavad seda hästi. Tore on see, et praegu käivadki seal tööd ja Mari tütar teeb siis seal veel proovide kogumist ja analüüsimist. Nii et see on siis meie töö üks selline tulemus. Praegu on seal suured sildid, aga kõik need voolikud asjad, aga suur osa tööst jäi sellest juba Ökoloogia Instituudi aega. Ja tuligi meie taasiseseisvumine. Me teame, et olid hästi suured muutused teadusinstituutide juures. Tallinna botaanikaaed läks Tallinna linnavalitsuse alla ja see osa, mis uuris nagu keskkonda, jäi nagu põhiliselt rahastuseta. Paljud juba lahkusid, kes mujale, kes poliitikasse, kes mõnedesse projektidesse. Ja ma mäletan seda, kui ma käisin Jaan Kuninguga rääkimas, et kas ta võtaks meie 7-liikmelise gruppi omale tööle. Ma käisin mitu korda ja iga hommiku tõustes üles ja mõtlesin, kas ma teen õieti, et ma rahva sinna kaasa võtan, et keegi ei teadnud, mis saab. Aga no me teame Mati suurt energiat ja seda imet, kui instituudid kõik hakkasid lagunema, hakkas Mati hoopis suurt instituuti looma. Ja sinna me siis 7 sattusime küllaltki viletsa palgafondiga ja me tegime seal ainult lepinguid. Õnneks oli nõukogude väed välja läinud ja meile avanes suur põld teha keskkonnaekspertiise Naissaarel, Pakritel, Osmussaarel ja veel mujal. Ja need olid ääretult toredad, sest need olid ju ka nagu avastamatu maa Eesti maalaste jaoks, kui sa läksid ja astusid nendele aladele, kus ennem käidud ei oldud. Ma olin tänu ornitoloogidele seal pool päeva mõnedel saartel viibinud, kuid see, mis me seal nägime ja tegime, oli ääretult huvitav. Pakri oli täis pomme, kus meie teadsime, kas nad olid lõhkevad või lõhkematud proovid. Me tantsisime seal ja tegime oma tööd ja käisime ujumas mingites laugastes, nii et kõik läks hästi. Nüüd Botaanika Ökoloogia Instituudis, kuhu me siis 7 sattusime. Ja mis me siis seal tegime? Jätkusid muidugi väga palju tööd, mis tulid juba kaasa nagu botaanikaiast. Ja botaanikaias kogutud materjalide põhjal ilmus siis ingliskeelne Ökoloogia Instituudi üks kogumik, Small Islands, mis võtab siis kokku suur osa väikesaarte uurimistest nii botaanikaias kui ka mõningad väiksed vähesed aastad Ökoloogia Instituudis. Samuti sellel ajal ilmus ka Alasti maailm, Kolgalahe saared, sest Kolgalahe saarte peale läksime me tööle juba Tallinna botaanikaias, mida siis soovis Harjumaa keskkonnavalitsus. Ja nüüd siis ongi selle raamatu esitlus põhiautoriteks ja kirjutajateks on minu noored kolleegid Toomas ja Helle, ääre peal siis Eeva Nilsson, Laimi Truus, Leiti Kannukene ja meiega Ökoloogia Instituudis lisandunud meile Mari Tobias. Alasti maailma kohta tahan ma seda öelda, et seal võtsid osa mitte ainult botaanika töötajad, kes pärast Ökoloogia Instituudi läksid, vaid siin olid Tartu teadlased, ornitoloogid, botaanikud. Ja ma pean selle raamatu juures ütlema, et ta just selline niisugune väga soliidne sai, olid suur osa Tiina Peilil, kes samuti sellest töödest väga innukalt ja nii. Peale selliste tavaliste plaaniliste tööde ja lepingute, mida sai ju meeletult tehtud, õnnestus mul ka osa võtta paljudest ekspeditsioonidest ja üheks selliseks oli siis Väinamere laidude ekspeditsioonid, mis algasid kusagil 90. aastate algusel
Hiiumaa looduskaitse tegelase Tiit Leeto juhtimisel pärast võttis üle need Andres Miller ja oma üle 10 aasta käidud ekspeditsioonide materjal sai siis jällegi pandud kaante vahele ja seda ma hindan kõige rohkem, sest kui palju materjali, mida me elus kogume, jäävad sahtlitesse, jäävad vedelema ja lõpuks praegu ma näen, kuidas ma neid sorteerin, lõkkesse panen ja mõnigi pisar võib-olla tuleb, aga see selleks. Nii, ja edasi läks jälle see rannauurimine siin lahti, siin lisandusid siis Aare, kes võttis selle grupi nagu alguses oma valdusesse. Meile tuli juurde Kaarel, kes mis ta väga-väga tugevdas ja Kaarel juba rääkis teistest siin pildi peal on ka veel Jaagus ülikoolist. Ja edasi juba olid meie oma õpilased, Reimo, Annes, Kadri, Kris ja paljud teised. Ja siis jälle ilmus võlusõna juba tükk aega ennem see Natura 2000 ja selle najal sai siis ka tunduvalt palju tööd tehtud, käidud ja asju vaadatud. Teades aga Punningu suurt organiseerimisvõimet ja tahet liituda ülikooliga sai see teoks. Ja nii olin ka mina üks see, keda Punning suutis siis haarata sellesse süsteemi. Sai alguse 1994, see oli omamoodi väga raske. Ma ei olnud ju ka enne elus lugenud, järsku pidin ma lugema 3 distsipliini korraga. Ma magasin niimoodi voodis, laias voodis, kus ümber olid raamatud, pliiatsid ja kummid. Aga kuidagi ma ei tea, mis kvaliteediga need olid. Panid südad valutama, samal ajal oli vaja tudengid veel juhendada, käia välitöödel. Kuid omamoodi oli see ju põnev, eks alatigi. Tahad ju suurelt unistada, kuigi mina ei ole kunagi elus unistada suurelt suutnud. Mu sõbranna keskkoolis tahtis saada autot ja laia äärega kübarat. Autada sai ja laia äärega kübara ka mina sain laia äärega kübara. Aga õnnetuseks juhtusin ma sellega minema Geoloogia instituuti, siis tuli sinna omaaegne, meieaegne kuulus arheoloog ja ütles, mis sita sina endast kujutad. Nüüd ühesõnaga, alguses me läksime nagu tugevdama seda loodusõpetajate õpetamist, geograafilisi ained andis seal ainult Artur Oswald Nilsson oli, eks, Oswald Nilsson. Aga Punning tahtis geoökolooge ja niisiis esimene geoökoloogide 6 õpilast või lõpetanud on teie ees ja uhkusega ütlen ma, et 3 olid minu juhendatavad. Reimo, Anneli ja Helen. Aga edasi, teisel kursusel olid juba Jaanus, Mihkel ja nii see edasi läks. Aga see programm käima või see õppeprogramm käima sai, see rahuldanud Mati temaga ja õieti ta tegi, sest ta lõi siia ka magistri kaitsmise nõukogu ja doktori kaitsmise nõukogu ja jällegi õnnetuseks sattusin mina siia sekretäriks. Ma ei tea, mis näitan pandud teadus, on puhta tehniline töö, mis sekretäril tehakse, aga las olla kõlav nimetus, mul ka uhkem. Nii, ja siin ongi siis see nõukogu. Alguses kaitsesid need, kes olid juba oma tööd ennem teinud. Üks kaitsetest oli siis Elle Puurman, kes muga juba botaanikaaias liitus ja siin on siis meie 3 noort murelikku, kes nüüd kõik on doktoriks saanud, aga ju siis oli neil hirm millegi pärast. Ja see on siis graafik, mis näitas nende kaitsmist. Ja nagu Punning ikka ta nõudis, et kui sa lähed, siis sa pead tähtajaks töö tegema ja nii need tehti kogu aeg. Ja ka doktorinõukogus kui mina olin seal teadussekretär, läks vist üle 10 kaitsmises ja alguse loomine, see oli kõik ka ju tore ja omamoodi raske ja pärast ajas nagu naerma, kui selle organiseerimiseks, mis me Matika nendel aastatel ära tegime, tekkis terve toatäis noori näitsikuid, kes seda kõike hakkasid organiseerima. Nii, tahtsin öelda, kui tublid me olime Matika. Nii, ja siin on siis mõned sellised pildid veel, siin on ühes kaitsmisest. Kauaaegne nõukogu liige oli Mati kõrval ka Geoloogia instituudi töötaja Reili Saarse, Enn Kukk ja keemik Karik, ütlesin valesti, Karik ja Kalina ning ühesõnaga Terje välja taga, kes Pellaskoma eriala vahetas, lõpetanud
lilledega ja see tagumine rida, nagu näete, kõik on juba need mehed, kes tänases päevas juhivad siin tööd ja õppimisi selles majas. Need on siis kõik tänu Punningule, kes siis suutis nad oma õpilasteks võtta, neile ühesõnaga tarkusi ja hindu anda ja meelitada nad edasi teaduspõllule. Ja oligi kõik. Saabuski minu töölt äraminemise päev, see oli siis 4 aastat, natuke rohkem kui 4 aastat tagasi. Peale seda, et ma seal Ökoloogia instituudis olin, on veel meelde jäänud ka osalemine Geograafia seltsiga. Geograafia seltsi hakkab jälle oma juubelit pidama 65. aastat. Me alati toonitame nende esimehi ja õigusega seda Tarmisto, Punning, nüüd Ihkelkangur. Aga vabandage, härrasmehed, kui mina Geograafia seltsi peale mõtlen, tuleb mulle meelde Laine Merikalju. Sügav kummardus talle, sellepärast, et see töö, mis tema Geograafia seltsi algaastatel tegi, oli ikka tähelepanuväärne. Ta oli tõesti teaduslik sekretär, kes aitas teha kogumikke, andis välja veel esimest korda ingliskeelset raamatut, Vaarel mäletab seda, kui see Estonia läks. Estonia oli see pealkirja, ma enam ei mäleta allkirja, või peadust lühikest. Ja tema nägu oli see Geograafia selts algusaastatel ikka väga-väga suuresti ja tänu tema tööle ja pühendumisele oli nendel juhtivatel meestel ka ilmselt Geograafia seltsi nime kõrgel hoida. Nii et tänu kõigile neile. Nüüd edasi, kui ma seda ettekannet tegin, ma tegin seda pikemaks, lühemaks ja siis ma hakkasin mõtlema, mida ma siin elus üldse olen teinud. Tuli välja, et nagu polekski midagi teinud. Kurb tunne tegi, no mis ma siis tegin see mitukümned aastad, eelmise sajandi algusest, selle sajandi alguseni, praegu sajand. Aga siis ma leidsin, ikka pead ju leidma midagi oma võitlustuseks. Ja ausalt öelda, ma olen aidanud kaasa põllumajandusele ja üks asi on kindlasti see, mitte keegi teist ei ole seda teinud. Ma olen aidanud kõrrepõllul võimlemisega kaasa põllumajanduse tõstmisele, sest siis oli ette nähtud kolhooside algaastatel, et agiitbrigaadid käiksid ühesõnaga lõunavaheajal kolhoosnikutele esinemas. Ja seal ma siis kõrrepõllul esinesin. Nii et see on tõesti selline tähelepanuväärne. Samuti võime olla õnnelik, et mingi väga väike osa selle Eesti mullakaardist on ka minu kätetöö ja see on digitaliseeritud. Ma ei tea, palju seda enam kasutatakse, aga omal ajal kasutati seda väga ja ilmselt jääb ta ikkagi selliseks väga oluliseks aluseks Eesti looduse kaardistamisel. Ma olen olnud õpetaja. Olen andnud keskkoolis, olen andnud siin Pedas või Tallinna ülikoolis, ma olen juhendanud ka Tartu Ülikooli õpilasi ja siis oli jälle omal ajal selline seadus, et juhendada võisid ainult ülikooli omad inimesed ja minu vanad õppejõud on väga tihti minu juhendatavate juhendajad, nemad kindlasti aitasid neid töid siluda, aga välitöös olid nemad. Mina nende juhendaja ja mulle meeldis ausalt öeldes välitöödel käimine, tudengitega, nende tööde juhendamine. Ma ei tea, kui hästi see välja tuli, aga vähemalt mina sain sellest rõõmu. Muret ka. Nüüd see loodusvõrgu loomisele kaasa aitamine Eestis. Kahtlemata oli meie töödel, mis me Botaanika ja Ökoloogia instituudis tegime, suur osa ka just eriti saarte osas. Kolga saared, Pakri saared, Naissaar. Siin võtsid osa ka Pakri saartel Geoloogia instituudis otsas Elakinguga. Ja lõpuks see Viljandi komplekseerijaam, mis siis edasi töötab. Nüüd edasi rannikualade uuringud. Ma mõningaid raamatuid näitasin talle, ma ei tea, mis olulisi asjad edaspidi siit ellu lähevad. Kahtlemata, kui mina saare uurisin, see oli omamoodi täiesti kinnine maa. Neid ei olnud keegi ennem selliselt käsitlenud, klassifitseerinud, nende geneesi uurinud. Võib-olla see oli omal ajal. Ja ma tahangi öelda, et kui need tööd ehk midagi muud enam ei ole, siis historiilises mõttes ma loodan, et nad ikkagi huvi pakuvad. Ja nii ongi see ühe inimese elu, ühe geograafi saatus. Ja ma tahan öelda, et
tagasi vaadates mul on hea meel, et see elu on olnud selline. Kahtlemata on olnud tagasirööke, on olnud igasuguseid raskusi, aga üldkokkuvõttes on mul vedanud oma kaastöötajate, kolleegidega ja ma olen pidevalt saanud olla looduse keskel ja mul on häbi tunnistada, kui mul on ääretult raske, ma mõtlen ennast tagasi ühele väikesele saarele, kus ma jala käin ühelt saarelt teisele, vullapuur ja labidas käes ja see oli rahu. Nii, aga kahtlemata inimese elu ei seisne üksinda ainult tööst ja tõesti on tore, kui sul veel vanas eas on pere, kes sind oma pereliikmeks loeb. Ja kui sul on see 2-aastane, mida vanust näitavad 2 suurt sibulat, kes on tööliseks rõõmurulliks ja taandab igapäevased muresid. Nii et tänu teile. Ma tänan ka teid, kallid kolleegid ja minu vanad ja praegu kõik endised juba kaastöötajad. Ma tänan selle suurepärase kingi eest, mis te mulle kevadel tegite, kui oli mu päris sünnipäev. Ja ausalt öeldes, kui Elvesele ma üle andis, tundsin ma midagi väga südamlikule suurt aitäh teile. Nii et nüüd on ka minu raamat, meie Urve, mul on tunne, et kunagi tehti mingi film Meie Artur, see oli sellest lauljast. Ja siis veel pärast võib-olla botaanika inimestel, kes siin on ka veel üks kunagine album siis aastarühmast botaanika ja siis võib vaadata. Nii et aitäh teile. Nii et elutalu tasub elada. Suur tänu, Urve, väga ilusa ettekande eest. Et on paar küsimust ettekande kohta Urvele. Ametlikke küsimusi ei ole, et siis lõpetan selle ülekande edasi.